Hello. Thank you the, hei ta aniu tuang youth department zang rui na ma lilou tuang the. Aniu tuang moral rui na do not sin guayna how bam the ning e. Kumna do not sin twmei khou ta aniu back khou kailou ri khou twmei khou ta aniu tuang moral khou base the. Thank you. Zauclouna, meic khang pian ri rimei tuang nai ni. Nai nai. Lat sa lu swanna rui sa bam mak sin kaniw tuang picture ta how lana ni, meic khou sam khou. Mpeyna khang morals gaymei khatni entertain sw hakna picture tiilou youth tuang department guay ta pey hang daina thuan khou the.